imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pod Twoją obronę. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Modlitwa podziękowania Bogu Ojcu za stworzenie mnie. Ojcze mojego serca, Ojcze mojej duszy, oddaję Ci pokłon uwielbienia w podziękowaniu za to, że zechciałeś mnie stworzyć. Od początku istnienia świata pisałeś księgę o swojej miłości do rodzaju ludzkiego, do mnie. Dziękuję Ci za Pismo Święte, proroków, anioły, które posyłałeś ludziom do pomocy. Dziękuję Ci za Maryję, którą stworzyłeś jako szczyt swojej miłości do człowieka. Dziękuję Ci za Jezusa, Twojego Syna, którego wydałeś światu na mękę i ukrzyżowanie DLA naszego zbawienia. Proszę Cię z całego serca, niech Twoja miłość nie będzie daremna wobec mojej duszy. Niech się szczerze nawrócę, aby po wypełnieniu się moich dni ofiarować Ci z wdzięczności moje serce, piękne i czyste, i być radością Twoich oczu w Twoim królestwie na wieki. Amen. Ojcze, jestem Twój na zawsze. W życiu i po śmierci nic nas nie rozdzieli. Tak mi dopomóż Bóg. Akt poświęcenia się woli Boga Ojca. Ojcze, który stworzyłeś wszechświat i wszystko, co istnieje, poświęcam Ci moją wolną wolę, jako największy z wszystkich darów, którymi mnie obdarowałeś. Ponieważ jesteś moim Ojcem i wszystko, co czynisz, czynisz z miłości, nie mam innych dróg niż Twoja i innej woli niż Twoja. Zawierzam Ci wszystko, co jest dla mnie cenne i pragnę spełniać Twoją wolę w moim życiu każdego dnia. Wierzę, że z Twoją pomocą wszystko mi się uda, bo dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Amen. Modlitwa oddania. Mój Ojcze, powierzam się Tobie. Uczyń ze mną, co zechcesz. Cokolwiek uczynisz ze mną, dziękuję Ci. Jestem gotów na wszystko, przyjmuję wszystko, aby Twoja wola spełniała się we mnie i we wszystkich Twoich stworzeniach. Nie pragnę nic więcej, mój Boże. W Twoje ręce powierzam ducha mego z całą miłością mego serca. Kocham Cię i miłość przynagla mnie, by oddać się całkowicie w Twoje ręce, z nieskończoną ufnością, bo Ty jesteś moim Ojcem. Aniele Boży, Stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy, strzeż duszy, ciała mego, zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Modlitwa do Święty Michała Archanioła. Święty Michał Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niemdziwości i zasadzkom złego ducha być naszą obroną. Oby go Bóg pogromić, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne złe duchy, które na zgubę duszy ludzkiej po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Modlitwa zjednoczenia, która oślepia szatana. Mój najdroższy Jezu, niech nasze stopy kroczą razem, niech nasze ręce zbierają razem, niech nasze serca biją razem, niech nasze dusze odczuwają razem, niech nasze myśli się jednoczą, niech nasze uszy razem wsłuchują się w ciszę, niech nasze oczy wpatrują się w siebie, a nasze spojrzenia zapalają się w jedno. Niech nasze wargi razem proszą Ojca Przedwiecznego o zmiłowanie. Amen.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.